Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi ya, kita berjumpa lagi di aplikasi Legit Channel. Kali ini kita akan membahas aplikasi Minkids ya. Ya, ini akan kita bikin cara untuk atau tutorial untuk kita melakukan pembelian mesin atau penyewaan mesin seperti itu ya teman-teman. Langsung kita di menu tampilan halaman utama ya, kita langsung klik menu saya ya. Kita lihat dulu ya teman-teman. Oke, kita lihat di sini saya ada saldo ya teman-teman ya. Nah, saldo sini ya, ini cukup lah untuk membeli salah satu mesin atau menyewa salah satu mesin di halaman utama seperti itu ya teman-teman. Kita lihat, kita sesuaikan harga yang ingin kita sewa. Nah, ini ada beberapa mesin ya dengan beberapa klasifikasi dan produksi daripada poin tersebut ya, seperti itu ya teman-teman. Oke, langsung kita klik menu sewa ya, kita klik ya. Oke, nah, kita di sini harga ya 1 juta. Langsung saja ya teman-teman ya. Ini ya teman-teman bisa lihat kode voucher. Ini kosongkan aja ya teman-teman, tidak perlu diisi ya, tidak perlu diisi ya. Jadi kita tidak perlu isi kode voucher seperti itu jikalau kita tidak mempunyai kode voucher. Nah, jika kita mempunyai ya kita isi, tapi kalau tidak usah kita isi seperti itu ya teman-teman ya. Jadi kosongkan aja ya. Oke, dari sini kita langsung beli sekarang ya, klik beli sekarang ya. Oke, kita langsung masukkan sandi ya. Ya, masukkan sandi ya. Kita konfirmasi pembelian ya, konfirmasi pembelian. Oke, kita langsung klik ya. Pembelian berhasil ya teman-teman, pembelian berhasil. Kita tutup. Oke, langsung kita lihat ya mesinnya ya. Oke, kita ke menu halaman, ke menu saya ya. Ya teman-teman bisa lihat ya, sudah terpotong ya, saldo saya sudah terpotong. Oke, kita langsung balik ke halaman utama ya. Saya sudah beli mesin yang ini tadi ya. Kita lihat ke pertambangan. Oke, kita menu pertambangan, kita lihat. Teman-teman, ini sudah masuk mesin saya ya, sudah masuk mesin saya. Nah, di sini produksi saya ya, ini 2,2 VCM. Hitungannya seperti apa ya, teman-teman bisa hitung dengan cara produksi nilai koin dia seperti itu ya. Kita coba hitung ya teman-teman ya, kita coba hitung ya. Hitung harga koinnya berapa ya, kita hitung teman-teman. Oke, tadi 2,22 ya. Kita lihat lagi, kita lihat kembali 2,22 VCM ya. Kita lihat dikalikan harga ya, dikalikan harga ya. Teman-teman bisa lihat di menu kesepakatan ya. Kita lihat harga saat ini ya, harga jual 13.180 teman-teman bisa. Nah, berarti kita hitung ya teman-teman ya, kita hitung ya, dikali 13.180. Nah, inilah hasilnya ya teman-teman ya, hasil per hari kita ya. Ini hasil per hari kita. Oke, nah baik, kita balik kembali, kita lihat ke pertambangan ya. Sini belum berjalan ya teman-teman. Jadi ini akan berjalan kurang lebih 5-10 menit ya. Teman-teman diamkan saja. Nah, ini akan berjalan ya teman-teman ya. Diamkan saja, nanti akan berjalan ya. Ya, seperti yang lain ya. Nah, bila sudah dia mendekati 99% sampai ke 100%, dia akan kembali ya teman-teman. Dia akan balik kembali. Ini kita lihat ini. Di sini ada yang sudah 95% ya. Kita cari yang sudah mendekati. Nah, 93%. Ini teman-teman
dia akan balik lagi setelah 100% ke 1% seperti itu ya teman-teman, tanpa mengurangi produksi dia, seperti itu ya teman-teman. Ya, terus berputar terus selama kontraknya. Kita bisa lihat ya, di sini kita lihat berjalannya berapa hari dan aktifkan tanggalnya ada di sini ya. Oke teman-teman ya. Oke. Ya, balik kita ke menu saya kembali. Oke, baik. Sambil kita lihat sebelum berjalan ya. Ini akan berjalan sekitar 5 sampai 10 menit ya teman-teman. Kita diamkan saja, nanti pastinya berjalan. Ya, itu saja teman-teman penjelasan untuk kita sewa mesin ya, dan kita menghitung produksi dari mesin tersebut ya. Kita sudah lihat ya, ini produksinya, kekuatan mesinnya ya. Kita lihat siklusnya ada ya, nilai kontraknya 150 hari, kurang lebih 4 sampai 5 bulan, seperti itu ya teman-teman. Oke, baik, itu saja teman-teman. Semoga bermanfaat tutorial dari saya. Kita bertemu lagi dan berjumpa lagi di tutorial selanjutnya. Jangan lupa klik like, comment, and subscribe.